Musica Bella Io bella, io bello Io caccio, io sono uomo Papà, ma che stanno a fare? Quando siamo finiti? Ah, aspetta, hai svegliato, è cristianaccio Ma che cosa vuoi entrare la macchina? Perché? Ma come sono? Visto che dormivi ci siamo imbarcati Imbarcati? E certo, suona la nave, no? Guarda che c'è, signore, la marica Cristiano, ma in prenda, andiamo a mangiare, eh Andiamo a mangiare, già Prende, prende le che? Prende un di amico E certo, non sei amico mio, che sei nemico Prosit, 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 cristiano, prosit, prosit Mangiate quel frouchon de frouchille Frouchon de frouchille Obbligatorio E' obbligatorio, è tutto comprensione del biglietto, è obbligatorio, sì Papà, ma com'è che sono vivendo sta nave? No, non siamo finiti, ci siamo saliti E' una nave tragitto E andiamo E andiamo in Corsica, no? E certo, andiamo a trovare i tuoi amici I carmelli, professore, non è questo che volevi dire, sì Papà Che è? Papà Chi è questa qua? Senti E' una ragazza olandese Che ce l'abbiamo sul gruppone stasera Sì E sì, sai perché? Perché è una ragazza sventata A parte il biglietto sulla nave E non sa dove andare a dormire, ecco E' dolor questa notte E' dolor Mi ho detto, l'aiuto io Non si preoccupi, io sono con mio figlio O dormire la cabina mia, o dormire la cabina tu E fa la dormire la cabina mia, ma che mi porti? Io prendo il sacco a pelo e me la dico bene Ma non dico che mi porta, che mi porta Non devi parlare così Che te ne vai sopra, il sacco a pelo Non ti devi sacrificare Dormire la cabina mia, ti preoccupa Tanto voi Papà Guarda che unti che c'ha C'hanno parola a strello Ammazzola parola a strello Papà Perché vieni da merzacca a pelo le ama Andiamo via, ma che c'è? No, no, non parla così Andiamo, è una straniera Gli ho promesso che piccole ci facciamo Andiamo su Andiamo, e che? Sì, sta buono E teppi Prosit Prosit Che stia non fa così Prosit Prosit, tu bello Lo senti, tu bello Sì Ridi Ecco così No, non si, io non la chiamo No No Papà Eh Ma come dormi con questa cabina? E che dormo? E mica dormo No Mesto c'è una panchettina Sì C'ho tanto da lavorare Devo fare i contratti Devo finire viva E a volte è un figlio E che dormi con questa? Ecco qui Eh, ciao Cristiano Ciao Buonanamo Ciao Papà A me quel fruscio on the fruscio Mi ha fatto vino a sene E a me no Vuoi che ti porto l'acqua? Una bella bottiglia d'acqua minerale Papà E allora il fruscio è naturale E come te pare Cristiano Come te pare? Ciao Buonanotte Papà Eh Oh Eh Quanto rompi questa Eh Che vuoi fare? Papà Cacciamola via Ma che c'è? Cristiano Vabbia l'acqua Sì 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 Ma Anna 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 Ah! Oh, che cazzo! Ah, che cazzo! Anna! Anna! Anna!